I can see 2. Ezo zimbini yangumndilili uthe uphuka intonga wasala umkhono. Sizazama imfene phaa ku-500 andihamba sayifumana. Awunzima umango ukekele futhi ngathi sirhuqa ngezifuba ukwenyuka apha kunzima. 3 baphuma basise ngamantombazana kweli. Awavuma ubhela babhinqile kodwa ndiyabona uyaligoba ubhondi ikhona ingxaki. Kuze ibethile fondini, uyibethile umgcelo lo fele man quiz man. Umgcelo lo fele mntakwethu please. Yeah. Ukhona kumahluko phakathi kwekhona enkowane khawulinde ududume nangoku ukhona umahluko ekuzameni nokwenza. Bona sizazama imfene phaa ku-500 andihamba sayifumana. Ikude kodwa iphaa ngaphesheya. Ye keza bhida unqinelisa endleleni apha ngosiya ngaphesheya naboma engathi ikade edla ngamabala ngeli hlobo kulilo ndagodola. Awucinga ungagodoli ngoba lirhamnqo etya yonke into ngoba uya noma nje ubugudla ummango nalo ligudla ummango kuwe kodwa kuna yeke yobafundi irhamnqa likhona oojambasi bayabethela bepha ngaphesheya sebethetha basifuna ntona. Bonini nanabhongo lale nto yomgama okude ngoba ubeke wamde kakhulu umgama ngo-500 yasokolisa le nto. Funeka ujonge umoya obubheka ngapha uzayityhala imbombolo ithini. Ininzi nje ucumbelelo ubomi uba hayi cumbelelo. Nalapho uba intonga igekele kancinci sekwangicumbele nalowo nothi phasala. The right side of the bushes. This stone might be in the way for you. No, I'm looking up to the left of that rock. You see that little rock? Yeah, left, yeah, I can see. Zonke izinto funeka zilunge ekubeni kwemveni kwayo yonke loo nto ungachwithi ngoba ubuchwithile emkile nyamakazi. Load for you. Yeah. I'm on him and squeeze. There's 2 more far right. Oh, they're behind the He's on the edge now and I can see Yeah, I him. can the see. I big can male jump Yeah. went right. Komsebenzi unzima ndidibanisa intaka netyholo ukhangela uba yeyiphi ufike kuyo uzawuchola. There's 2 on this one. Okay, you see them, Chris? Yeah. Yes. On the right. Okay, you're going to shoot the big one or you're going to shoot the 2 together? The 2 together. Le migama ikude sokolisa apha le nto ngoba yonke into funeka yenzeke kakuhle ubeke waphosa into yanye kulibala ngoba uzawucana. Yeah, I think you might have hit that. Hit there. I'm not. Sonke ke siyakroka ngoba imfene inyama ayithambile yakwazi ukuthi uyibethile kungabikho nto isabelayo xa ibethile imbumbulu siphinde sijonge. Yes, you must hit that baboon. Wona unyuka phaa intlama engaphesheya ojambasi bayatyhalana uwenyuka phaa kutsho nabantwana kodwa hayi. Run. But these ones kind of look like he jumped to the side. Nyhani ke ngehlobo esibukele ngalo ufumanisa uba ithi yawuduma ubone ihlobo ezilahla ngalo kulaa mawa aqonda asiyazi. Go frame by frame. Unless it went just right, which is also possible. Uba sinawuwela le ntlambo zonyoka kulaa mawa siyofika kulo mgama asoze sikwazi ulala ebusuku ngoba sonke sawumane sizibuza uba inoba kwenzeke ntoni. Icebo linye uwela phaa qha udubula kulo mgama nowuhamba indlela ewelela phaa. Zizinto zimbini zahlukene eyoyofika kululanga noba kuthiwe uthumela imbumbulu kodwa ke makhe siqabele sibone. Ingxaki inye ke ngoku ufika kule ndawo bebekuyo kodwa siyazama ukhangela wona umnqweno wona kudala. Sekumzuzu sikhangela imfene sifike kule ndawo ekuyo kodwa side sibone le ndawo besebeze kuyo. Ngoku into enzima ukuba sifumane le ndawo fona iyabizela nentaka ubuzo ngqo ngase nto ukuphakula kodwa kuyo yonke loo nto leyo nje basimane sithekelela. This thing should be to the left. It should be there. Might be that rock. Wona sikhangelela litye bezihleli kulo kudala sigqithagqitha ematyeni asiboni nento kodwa asilazi de kuba ufumanisa uba alikho neli tyholo besilibonile kodwa ke icebo leli uba into esincedayo le nto mane sibukene. That bush there. Asinakukhomba dolo ukhuduka into ilapha kum ngoba besiyilungisile intonga kwakuqala phambi ngoba sewuqabele emangweni. Come down a bit. I just want to shoot into the wall. Akho nto singayenzanga nentonga nyani silifumene ithuba ngoba ke siqale apha senza yonke into ngoku uphi undonakele. Intonga lasiqinisekile ngayo into ikuthi ngoba ke siyilungisile. Maybe 3. I'm going to shoot 2 of these to file it and then I'll shoot the new reloads and just check the speed. I'm going to see if they've changed. You know, Akangibekho tshintsho olukhulu mani kodwa ke eyona nto besiyilungiselayo basiqiniseke xa sikulaa migama. unless you come out slower. Speed's fine. Okay, there it's jumping around on speed. Eyona nto ibingxaki kakhulu kwa umoya sesiphela siza bububhudla kakhulu utyhalela usuka ngasekhohlo siye kunene. If all the data and everything's lining up, then
There's no need. No point shooting 10, but because I know what the gun does. If it was a new gun, I'd probably shoot 10. Indaba inendodana uyisakanatyala xa kungoku ngoba intonga yona ilungile yeka nje uba kukho umoya obhudlayo nantoni enye into masithathe into onyenza siyilungise nayo sibomba kwenzekani. I think where I'm going to shoot. Okay, I'm just going to shoot to the right of the page. I'm not too worried about the group or the spot. 288. So shoot another one. Naloo nto ngenyaniso akuthiwa kuyalungiswa nto ilungile nto nayo incinci lento siyifunayo. 2987. That one came out more fast. Let's do the third one and see. The gun shoots nicely. It doesn't kick at all. They're very nice to shoot. It would have a larger bullet. So, you know, with a 60 grain, you've got energy. Yeah. That's like it's going to hit hard. Yeah, 2872. Nangoku into ngenyanisa igqibelele kule nto besiyifuna ekugqibeleni into besiyifuna kakhulu yile nto yoba xa ikumgama okude idubula njani. Nyhani ke ndiye ndathutha apho ndimka kodwa ke ingxaki ekhoyo ngoku zezinto ezinxitywayo ngaphandle koko. Afoni sotha le nto ezinxitywayo kodwa ke ndikwangumntu osaxakileyo kwangoku uba ndizawuzenza njani ndiyabawula ugoduka kodwa ke akude kugodukeka ndikayazi. Ungayazi akosisombululo soba ndizawugoduka eyona ngxaki zezinto ezinxitywayo kwangoku. Kodwa ke nokakufani uba ke zikhona endizishiyileyo phaa zikhona ke ngoku ezi kuzafuneka ziphumile ziye ebantwini kubekho ezi zawuthi zingawuphuma ke phaa ndiphinde ndizithumele kodwa kunani. Akunani kodwa ikhona ingxaki ngoba kaloku ngonandilindele iminqwazi emhlophe kwase kwafika emdaka. Kwamnqwazi lowo nditshintshe umbala phofu kwenzekile uba bendifune omhlophe kwase kwafika le ndakhona mandingayijikisi mandiyibone uba injani. Qha ke intliziyo ayiphakelwa ihlale namntu nangoku angayithembi ngoba soze ibungqini iyawuhle nje ilimenemene nangoku iyavuma kodwa make ndiye. Ikhona impazamo endiyenzileyo phofu ndinomnqweno yinto ubumzimba wam uhleli nje bulungele uba ndingayozingela nakusasa. Ngoku ithi loo nto leyo funeka ndihleli nje ndiyahamba kodwa xa kungoku ndiyabona ikhona. Le ngxaki zizalwa yinto yoba ndizalise isisu ngoku uzala kwesisu kuyonqenisa kangento yoba khandizikhabe nemvubu apha ekuseni namhlanje. Qala ngosuqale ngokutya phambi kokuba uyokwenza le nto efunekayo ngoba ndiqale ndaselwa kuqala ndaphakama kakuhle apha ezingubeni ngoku xa isusu sesichaselo hlongane ntshontshe nje besemgidini. Ake ncedwa inzondelelo uba bandide ndizawuyenza into kuzawuba bambalwa uba mandijike nawo ndiyanyanzelisa kodwa ndibe ndiqonda uba oko unyanzela oko ingathi kuzawuba nzima. Ngathi uhluthu ube nayo nendaweni esiyezu uzawunyuka njani intaba kodwa ndizawuvuma mna kuzungenzeki. Ndikhumbuza ezilalini ke le yoba apha kungenwa ngemali kanti elalini bendizawuvele ndinyuka ummango. Eyona nto ezandinqindisa yilewa ngondithi ndihluthe funeka ndiphinde ndiburushe uba ndizayifumana phi nale mali zinkosi. Phandle ukhupha imali ngoku funeka ubucingacinga uba alithathe lo khadi kuzawufuneka ndihambe ndicinga cebo loba ndizayifumana phi lizinkozo nizawungena ngayo. Kodwa phezu komhlaba phantsi kwelalanga soze icebo lingabikho mani nangoku uzawugqibeliseka noba kwenzeke njani. Icebo lona soze lingazakhi. Ke icebo liphela lizakha wena ekugqibeleni kuyenzeka. Nangoku icebo lithe lawuzakha nyhani mna tata igwangqa ndanyuka ngoba kaloku apha ingathi ziyephuka into kodwa ndixaki uba ithi into yalapha ngaphandle kwaloo nto. Nini andalinto umnqweno ulungisa umzimba kodwa xa izawusibe ngathi urhuqa ngesifuba zisuka khona into ekhoyo. Khona nto elungisa ukuhlala le nto ibifuneka kakade ngumnqweno ngoba kayikho enye into uba sike savuleka esi sifuba masivaleke apha kunoba sivaleke ehlathini. Kodwa ke kunyanzelekile into ifunekayo kunoba yenzeke ekuzingile mayenzeke apha. Ufuna ngumnqantsi undikhumbuza laa nto esikhangela kuyo imfene. Ngeli hlobo kunyuka ngalo ndawuthi ndifika kwezinye ndilungile. Lena sendiqonda uba khona nto noba ikhona kuyavakala kuvakali kodwa makuyiyo. Oku kuye kungabikho kwanto zingcongconi ingxaki ekhoyo apha pho awukwazi uma tu ngathi uyinkomo etyiwa ziziba funeka usukuhamba. Uhamba kona sengumnqweno kodwa nje uhamba nje kukho iingcongconi endingazazi uba zivelaphi. Zithi gqi zininzi futhi. Hayi azilumeli into zaselapha ntanga zinto ezingekhoyo zisengqushu. Qha ke into endinceda uba ndidla ngoba nento endiyiphathayo yeengcongconi endidlanga nantoni edibene nento enehlathi ndidla ngoyiqapha kum esinqeni xa ndiqonda uba azininzi. Kodwa ke Sathane uzandenzani ndimdala kangaka ngoba ngenza ugqibelisa mane ekugqibeleni. Aziphumi zindanga ngeli hlobo zininzi zingalo nto nayo ke ndincedwa nje yile nto andiyani uyanceda kukhona ezihlalayo ngoma hayi zingapha kwayo. Kodwa ngeli hlobo zibukhali ngale ngathi iinyosi ezidethayo ayikho nto eziza nayo mani kodwa ke akhona. Akho nto ingazungenzeki ekugqibeleni ngoba ke ndiyabona uba into ephambili kuzo kufuna uba mawungemi ngoba ubekhe wema ziyahlala lo mzuzu usahamba zikuhlala wenzima ke la. Kodwa ke
Sabina ndichokha hayi axhaphaza manje ingcongconi manabo yho akunani ke kodwa singaxhaphaza yona kodwa ibalekile balibe ndize liyenzeka ngaphandle kwaso kwaso yona iyenzeka ntona ke ibilixesha phaa ezantsi ndibona uba lizandibetha kuba ke kuthiwe intsimbi yesithathu mayindibethele sendisehla uba ndisenyuka kungoku intsimbi yesithathu ndithembe nje uzitshutshisa ngengcongconi ndikhawuleze ndifike foni akho ndawo zingahlali kuyo ntanyeni imilenze azikhethi ziphumela nangapha kwempahla hayi ziyahlola ezi yakumla zikanye imfene ekuqaleni nazi into endingisileyo uba foni ingazaba khona ingxaki ndive xa sinyuka phaa uba khona ingxaki endinayo ekunyukeni phaa kodwa ke naphina eyona nto inzima yile yolungiselela into engekenzeki ngoba ngoku ulungisa akuvelanga mana kumandanga tu yonayo ke ukulungisa nokulungiselela into ongekehli kunzima apha ekulungiseni nangekehli kuba kuthiwe kuyenyuka kukhangela imfene iphela nzima wena into xa soyiqalile kodwa ke noko ngoku xa sewuqenqeleka ukwehla apha kunani ibe ikhawulezele ndlela yokuhamba iphele kodwa ujola ngene enxiba unqwazi mkhwetha sedolophini kaloku inkukhu ukho ntoni fondini ayifakulinyosi nini ntam yaqaphela mani bilwimi elishwabene xa ndisabela uba yintoni kangangafondini hayi uthi ungapha komlingo laa nawo umqhela kungapha komlingo ngapha komama webhayibhile wethi manyewu endiwayekela amadoda kokuhlanyuka ndidibane nojala apha esithi umango wakho usengqusha kodwa kuyakholwa uvuya mna jali umnqweno ke ngulowo jala uba ndofika kubhele ke ndisabele uyithini into yakhe kanye ngoba ikhona into engacaciyo esibona ucacelwa yini umntu wesithi lixhego ngoku ndiyabuza ke mna kuba phi nini ewe kona kudla ngothiwa kuyadudulwa kodwa soze ududule ube ungabikho ezintweni zabantu noba ulixhego azabe boniswa ya mali kaloku njani esuke eKapa mna ndibika idolophu ngoba abantu bedolophu bawujika ngawo benyuke ngawo suhoya idolophu kodwa ke ikhona ingxaki kaloku ingxaki kaloku ubhethana noSaid ndandavo ngobuceba ndibuza ke ngoku mna xa usithi wena ulixeko wawulixeko phi wanyuswa phi ndandiphi mna zimbini into ziza kubhida ubeke awamane uvele ezilalini uhleli nje edolophini ngoba kaloku awunawuvele ufika iintanga zakho uye kuzo ubarani akalexeko isuka apho le hayi sesimbetha ke ngokunothando ke ngoku yonke laa nto endihlaba apha engalweni ndimbuza uba wawulixeko phi kaloku yeso phe indohla andiphikisi but kaloku unyuswe phi mna ndiyayiva mna le nto noba uyiva wena ngoba lo ingxaki iqala apho ucinga uye ezintangeni zakho kodwa ezintanga zakho zincama into zazo zizimase ziyokuba ngamangqini emizini yonke apha elalini zingenile into zommango zithetha into esiyaziyo kodwa ke khandixeba uzawuhlala edolophini uphinde ufike ucimba ukuthi uzawuphuma hayi kwa nini hayi phi nangonsabusa nangonsabusa uba akabe lexeko wari waendegxotha kaloku malindi yeke ke yoba kwathini kodwa into endiyaziyo mna awucingi ukuthi kanti nje bungahambi ngqina ungaqokeli namatye sekusombiwa uhlele edolophini ubuye uzongena phakathi kwezantanga zakho zintlamba ezi zonke noko siyayibona loo nto le kwathanda bawuqobe esiningi because wandihlalonza abo but amkhaba hayi andihlonda laa nto ndiyithethayo ke ndithi uthetha ngedolophu awuthethi ngumntu uzawuba imbawula ke usuke ecampus lo mntu uba ngoku ebona uba nobani bangamaxhego naye ngoku ufuna ufolisha anda yabo ngoku yena ngoku kayibuza ngoba batata beba uthi yilo lixhego ndibuza naphi iyavakala le nto ngoba ke kwathiwa kuyombiwa ezilalini akubuzwa noba ebesomba noba ebengumbi zininzi into ezizehleleyo kwezi nyangana kodwa ke kangabuza amadoda elali babekuthina ahambi loo gomba uzawuhlala edolophini ke ngoku wena isizathu soba ndiyihlalutye ngolu hlobo sikhona kakundive kakuhle kuqala phambi koba undigabanxe kuyo yonke imibuzo ibikhona ubuza ingxamela into uzayibhuda zokungxama nguye ubhala uba hayi kule yami zonke iilali ziyafana apha ingxaki yinto yobana ngaba abantu abapha ezilalini bezintanga zakho
bayomba wena ukho sezilalini. Awubuye ezilalini uhleli edolophini. Uphinde ulindele into yoba xana ke ngokuthi udulwa kukhutshwa ezaa ntanga zakho ziphaya ezilalini zisebenzayo, zigawulayo, zombayo, zihambe zipheka imbiza kule mizi zinganikwa kwanto zingahoywa. Uhlale ke ngokwedolophini wena uveli nakanye xa kuphuma ezaa ntanga zakho uthi uyenyuka kuba izizo. Fumanisa ixhego imizi le yonke apha elalini sesime ngaye kuba lixhego lelala. Sikwazi uqhuba imicimbi bekhaya lingakhange libekho ixhego lelali. Uyayibona ke ngokuba zikhona isizathu soba kuthiwe ubani uba kade abuye kule ndawo akuyo sizamyeka phaa. Hayi ndiyayiqumbela ke ngolo hlobo kodwa kuphela uvuso olunye uchungu ukuthi awunawuzusuka ebhayini esonga qha. Ubona nguyena ndingathanda wena hayi manje ndibona ngaba mna wongqondo nakongqondo. Hayi fundi. Before so la khona. Ngasinqwana ke. Isi Usuka ebhayini esonga qha. all the way. P. Hayi ndawethu. Ne plastic nasi. Havo numile welo cuku uba unazi uthenga isonga uzombuza into oncinde ehlele elalini thiwa ucinga. Uzongixela bangokho xa ufika apho uthi hey phele hey fundi ndisendela zimbili apha mntakwini usawuthini phele. Hayi Avona kathethi ubotshwe emnweni akathethi indunye nangoku ukuthi into embhidileyo yena uba kuthe kuthiwe ububhele nanku ubhele. Yeboni. Phele. Baphuma phansi abantu bayitriba emotweni basela abantwana. Batyale Corolla. Khona into ethi Akasayikhumbuli kodwa wayekhe watala ngayo yona nto ayincomayo hayi abanye abantu bayakholwa mani uthi kwathi bhu. iseke umnazelayo uthi hayi sekwazi. Hayi boo 200 fonele iphepha. Yakhusha intombazana pha. La Mercedes. Yayikhupha ndawo yanika. Mahlobo yaxa utapile. Hayi uyafunga isibhozo ufuna uthi azange ayibonele yayinto kodwa ufuna into ebhaliweyo. Ngicela apha town. Kosiba. Hayi. Hayi kosiba. Mbumje kosiba. Into zami ezawo ba. Nangophela. Ibhala bemqolo. Man phela. Ingane izotya. Uthini? Ingane izotya. Kakhulu kumoza. Sendilibona ke ngokuchuku uba lizawuvela phi ngoba yena akafuni ke ngobujola mangadume yena udumile. Uthi kodwa bonjalo and unalengalo. Uyibona into le? Hayi unalengalo ba. Uthi phele yahagwa sana. Ngangenxa abangabanye ke. Nami ke nokunyamezele ke. Kaloku awukwazi uthini because namhlophe andiboma ke. Uyaziwa Abehlalutya ke nale besike zaya kuye ba ke uyayincoma into naye kunkwali besithe siyeza nyana. Idumza wasana. Welcome. Uthini be? Hayi sentsho kaloku bengicela nawe ngobhutiza noko. Ngosile qhabavu. Anzithi hayi manje igrade mos. Hey awubhelu yakhala uthi abantu abafani ngelihlobo loba umuntu xa umve ephuma entweni saqhuba umbona hayi into zimbini zahlukene. Esake ke xa ephuma ewalesini. Yabo ungamboni ngeliso lenyanga. Kulo mntu kanti. Ekumashela nga. Ya manje. Hamba kwenze umuntu manje. Lihambe lifika ithuba loba mawuthuthe ekhaya ufulathele kodwa ikhaya lifulathele okoko mne umani uyovela ukwenzela noma kuthiwa kuyadudula ungasali ngemva okanye uphela uba nguRomase nawo okanye ube incandi uhamba uhlaba abantu ngoba ushiya abantu bezimbawula kodwa kumfona esidula. Hayi lo makhala ke yaba besethile mos. Zakunika lo ke nyizi nesinqa. Sawuthini? Kaptela le zenzi. Oh okay. Yeah. Ulazi bente extra large. Extra large lo man. Uqala siduli. Esidule singaphambili ungangeni nezinto efonini elidinga uzafuna ndephule kule ndawo masitibane kwelilandelayo kodwa ke